Дьон-сэргэ сүрэҕэр үгүс кэрэни иҥэрэн хаалларбыт, култуура сайдыытыгар бэйэтин сүдү кылаатын киллэрбит киһинэн Прокопий Егорович Слепцов, Ойуун Борокуопай буолар. Прокопий Егорович айылҕаттан айдарыылаах, дэгиттэр талааннаах киһи этэ. Ол курдук кини саха музыкальнай инструменнарын оҥорор маастар эрэ курдук буолбакка, кини хоһоонньут, ырыа айааччы, ырыаһыт, хомусчут, тойуксут, алгысчыт, артыыс, музыкаһыт, үҥкүүһүт, фольклору толорооччу быһыытынан киэҥник биллэрэ, төрөөбүт кыраайын култууратын сайдарыгар олоҕун анаабыта. Прокопий Егорович Слепцов, Ойуун Прокопай аакка киирбит андылаах, үс өрөҕөлөөх, үтүөкэн балыктаах, ааттыын Мындааччы диэн ыраас уулаах, Тула өттө хотуур бөтөр хойуу оттоох, таҥара таптаабыт талыы дойдутугар көһөн тахсан сайылыыр сирдэригэр от ыйын 21 күнүгэр 1919 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Төрдө-ууһа аҕатынан нуучча аҕабыыта эбит. Аҕата Егор Алексеевич Слепцов дьон ытыктаан Дьөгүөссэ оҕонньор диэн ааттыыллара. Саха киһититтэн саннынан үрдүк, хара бытыктаах, саннын байаатыгар түһэр хап-хара куудара баттахтаах, киэҥ уоттаах харахтаах, сөҥ куоластаах ытык-мааны киһи этэ. Ийэтэ Индигииргэ Муомаҕа аатырбыт Ойуунчук диэн улуу ойуун сиэнэ. Ийэтэ көбүс-көнө үрдүк уҥуохтаах Чаттай Нассааччыйа диэн этэ. Илбиэн эмтиир, иччилээх тыллаах отоһут этэ. Хомуска наһаа үчүгэйдик оонньуура. Прокопий Егорович мин аҕам ийэлээх аҕата бэрт дьоллоох олоҕу олорон ааспыттара, сүрдээх уһун үйэлээхтэрэ этилэр. Биһи эбээбит 84 сааһыгар, эһээбит 96 сааһыгар диэри олорбута. Элбэх сиэннээх, хос сиэннэрдээх этилэр. Мин өйдүүрбүнэн биһиги эбээбит сүрдээх нарын, киэҥ көҕүстээх, наһаа үчүгэйдик хомуска оонньуур этэ уонна отоһутунан биллэрэ. Элбэх дьахтар төрүүрүгэр ким илиитэ тоһунна да, ким төбөтө ыарыйда да, ким илиитэ маны иҥиирэ таҕыстаҕына дуу, барытыгар ханнык туох сулуча буолар да Настааччыйа эмээхсини ыҥырыҥ диэн куруутун ыҥыран сылдьан эмтэтэр этилэр. Эһэбит туох да сүрдээх үрдүк көнө уҥуохтаах, ити Дьөгүөр оҕонньор куп-куудара баттахтаах, хаһан даҕаны хамсатын араарыммат көбүс-көнө уҥуохтаах, сүрдээх булчут, сүрдээх балыксыт оҕонньор этэ. Биһи аҕабыт олорбутун устатын тухары наар үчүгэйи, кэрэни эрэ батыһан олорон ааста. Дьиҥинэн биһиги аҕабыт атын дьонтон туох да уратыта суох курдук эрээри уратыта сүрдээх элбэх. Кини айылҕаттан ананан кэлбит киһи курдук эбит. Киһиэхэ олох биирдэ бэриллэр. Ол иһин буолуо кини олоҕун устатын тухары наар үчүгэйи, кэрэни батыһан тахсыбыт эбит. Элбэх үчүгэйгэ, элбэх кэрэҕэ биһигини үөрэтэр да этэ, такыйар этэ. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр сэттиэбит. Онон кини оҕолорун оттон туохха барытыгар үөрэппитэ диэхпин сөп. Прокопий Егорович биир дьарыгынан саха былыргы музыкальнай инструменнарын дьаныһан туран оҥоруута, киэҥ билиигэ таһаарыыта буолар. Кини өссө урут саха инструменнарыгар сыһыан бөрүкүтэ суох эрдэҕинэ олору сөргүтүспүт, айсыбыт өҥөлөөх. Кини аан бастаан эдэр сылдьан музыкаҕа таттарыылаах буолан, арай биирдэ борохуот кэлэн тохтообутугар биир киһи бая гармошкаҕа оонньуурун истэн онно тиийэн, ону кини кытта кэпсэтэн төһө да нууччалыы билбэтэр буолан илиитинэн атаҕынан быһаарсан тутан көрөн, кэлин тиһэҕэр ол байааны көрдөөн, ол уучаҕын атыылаан туран хаччы оҥорон ол гармошканы атыылаһан ылбыт эбит. Дьэ онтон ыла кини ырыата-тойуга ол араас мероприятиеларга барытыгар ол байаанынан элбэх киһи сүргэтин көтөхпүт эбит. Онтон саҕаламмыта эбитэ буолуо кини или хомус оҥоруутугар буолаан олох эдэр кыра сааһыттан саҕалаан 12 сааһыттан ыла оҥорорго үөрэммит эбит. Оччолорго туох тимир баар буолуоҕай, ол били Нар тоһоҕону токурутан, онтон-мантан дьэ ол тоһоҕоттон бэйэтиттэн ол чап-чараас гына оҥорон тыллаан оҥоро сатаабыт үһү. Инньэ диэн эбэлээх эһэм кэпсииллэр этэ. Онтугайа олох тыас тахсыбатах үһү. Ол дьарыгын ол да буоллар кини дьаныһан туран бырахпакка, 15 сааһыгар аан бастакы тыас таһааран оонньуур гына хомус оҥорбут эбит. Ол бастакы оҥорбут хомуһунан ийэтигэр ыллаан ийэтиттэн хайҕабыл ылбыта үһү. Ити иһитинтэн саҕаламмыт эбит кини ити хомус оҥорорго дьарыктанар буолбута. Оттон музыкальнай инструменнарын буллаҕына, дьэ ол олох эдэр сылдьан ол аҕа саастаах дьоннору кытта кэпсэтиһэн, олор кэпсээннэрин истэн, ханна эрэ бэйэтэ тупсаран, оннук же дьарыктанан оҥорбут эбит. Ити барыта туохха эрэ олоҕуран оҥоһуллубут. Ити ый куота, это остуоруйаҕа баар туохтан кырыымпалара, кырыымпаны наһаа элбэҕи оҥорбута. Саха национальнай инструменнарын оҥорор маастар Александр Иванович Чахов кэпсииринэн, Прокопий Егорович Слепцов киниэхэ бу курдук сэһэргээбит. Бу фольклор фестивалыгар наар былыргы инструменнары көрдөөтүм. Мин бэйэм да ити умнуллубут былыргы инструменнары сөргүтүөхпүн баҕарар этим. Дьэ ол иһин бу фестивальга анаан алта инструмены оҥордум. Ый куо, дүҥүр, аарыктаах күпсүүр, дьахтар ымыыта, хомус уонна атаара диэн. Элбэх сыраттан үлэттэн оҥоһулуннулар. Бу инструменнарга оонньуурбар анаан тылын уонна мелодиятын бэйэм айдым. 1972 сыллаахха оччотооҕу фестиваль саха норуотугар музыкальнай инструменнар ансаамбыллара сайдар кыахтаахтарын көрдөрбүтэ. Ити фестивальга бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, мелодист Прокопий Егорович оҥортообут инструменнара хайҕаммыттара. Бу бэлиэтээһин 1984 сылга Прокопий Егорович суруйбутуттан оҥорбут инструменнарын маннык быһаарбыт. Ый куо. Бу музыкальный инструмент тирэх мастан оҥоһулунна. Формата утары турар таба төбөтүгэр майгынныыр. Инструмент скрипка тыаһыгар маарынныыр. Кыла скрипка струнатыттан оҥоһулунна. Сылгы кыллаах чаачырыгынан оонньонор. Бу инструмеҥҥа скрипкаҕа оонньонор мелодиялары, нуучча народнай ырыаларын, тойугу, олоҥхо ырыаларын таһаарабын. Саха народнай историяларыгар ыйга тахсыбыт оргуһахтаах кыыһы ийэ дойдутуттан атаарбыт музыкальнай инструменнарын матыыбыгар олоҕуран оҥоһулунна. Ол иһин бу инструмены ый-куо диэн ааттаатым. Арыктаах күпсүүр Киил мас лэкээтин көҥдөйдүү хаһан оҥорбутум. Киил маһы ырыалаах мас диэн ааттыыллара. Инструмент аҕыс көрүҥҥэ оонньонор клапаннаах уонна барабаннаах. Кэнсиэргэ бу инструмеҥҥа хаста да оонньообутум. Икки ударнигынан туран эрэ оонньонор. Ырыа мелодиятын таһаарарга атын инструменнары кытта барабан курдук туттуллар. Көтөр таҥалайын, кынатын тыаһын, айылҕа араас суугунун истэҕин. Дүҥүр бу инструмент ойуун кыырыытыгар туттуллар уонна атын музыкальнай инструменнары кытта бииргэ туттуллар. Дьахтар ымыыта ортотунан кириэс мастаах төгүрүк быһыылаах тириинэн бүрүллүбүт. Тыаһы биэрэр 12 кыра чуорааннаах, биэс сиринэн кылыргас тыаһы биэрэр кыаһыннардаах. Бу инструмены илии бэгэччэгин сүһүөҕэр уонна тарбахтарга охсон оонньууллар. Инструмеҥҥа хабарҕа, таҥалай, хаҥсаар, удаҕан ырыатын уонна да атын ырыалары оонньуохха сөп. Бу инструмены былыр Зашиферскайга олорон ааспыт номоххо киирбит кэрэ дьүһүннээх, күннээх Өрүүнэ соҕотох кыыһын кэргэн биэрэгэр оҥотторбут музыкальнай инструменыгар олоҕуран оҥорбутум. Хомус араас тыастардаах. Биирдии бэйэлэрин тус-туспа хаалаах гына оҥоробун. Хомус сүгэлэрин суон боробулухаттан оҥоробун. Тыла кытаанах, от охсор хотууртан оҥоробун. Кэнники ыраах сирдэринэн тэлээһи сылдьыбыта диэххэ дуу, кут хомус диэннээх. Үс хомус. Биир мас хааҕа. Ол хомустара бу манна музейга Америкаттан бэлэх ыыппыттара турар. Ол историялаах. Эдуард Ефимович Алексеев диэн музыковед киһи кэргэнинэн саха кыыһы кэргэн ылан сылдьар кэмэ. Ол кэмҥэ кини бу дьоҥҥо алгыс кэриэтэ үс хомуһу кут хомус диэн ааттаан оҥорон бэлэх ууннарбыт, бэлэх туттарбыта. Ол туттарыгар мин баарым. Оҥон баран тутатына мин атын бара балачча аралдьыйан умнан кэбиспит этим. Ону Москваҕа сырыттахпына Эдуард Ефимович дьиэтигэр бу Прокопий Егорович туохтара хомустара диэн көрдөрбүтэ. Ол хомустарын эмиэ тэбээтигэр илдьэ сылдьыбыта. Онтон кэлин 2010 сыллаахха биһиги Америкаҕа бара сылдьтахпытына Бостон куоракка олорор, онно кинилэргэ хонон ыран ааспыппыт. Ол онно көрдөрбүтэ дьэ бу эппитэ. Бу кут хомус диэн буолар. Алҕаан туран биэрбитэ. Кини алҕаабытын курдук үс оҕолоохпун. Икки уол уонна биир кыыс. Олор куттара бу хомустарга иҥэ сылдьар диэн кэпсээбитэ. Уонна тыастарыттан барылара тус-туспа тыастаахтар. Быһыыта ол оҕолор майгыларыгар, сиэрдэригэр сөп түбэспит курдук саныыбын. Сүрдээх үчүгэй оҕолор ыал буолан олороллор уонна сүрдээх үчүгэй үлэни-хамнаһы буланнар тигинэччи үлэлии сылдьар оҕолор. Онон Прокопий Руос алҕаабыта, алҕаабытын курдук кинилэр салгыы үйэлээх буолалларыгар мин эмиэ баҕа санаабын холбуубун. Ити хомус охсуутугар кини киллэрбит сүтүк таһыма диэххэ дуу, үрдүк кылааһа диэххэ дуу, ити кут хомуска сылдьар. Биһиги манна музейга сылдьааччыларга ол ити хомуһу кэпсииллэригэр ити легендэни легенда курдук уже хайа буолан дьоҥҥо харгаҕа тарҕаммыт көстүү буолар. Онон дьон сэргэстэригэр уонна сөҕөрүгэр махтайарыгар диэхпин сөп. Бу саха элбииригэр дьоҥҥо маннык кут хомус оҥоһулуннаҕына бу алгыс тиийэр эбит ээ диэн өйдөбүлү биэрэр ити эспэнээт быһыытынан биһиги музейбытыгар турар. Сыаналаах эспэнээт. Атаара, бу инструмены Дьокуускай куоракка 18 киһилээх хамыыһыйаҕа туттаран турабын. Хамыыһыйа бу инструмены серийнэй выпуска таһаарарга уурбута. Күһүн көтөрө таарар инструменнара тобукка эйиҥнэтэн оонньонор. Тыаһа элбэх, көтөр ууттан көтөн тахсар ууну тыырар тыастарын ол суугунун доҕуһуоллуур. Түөрт эркиннээх гына тыаһы куортуур чараас хаптаһын мастан оҥорбутум. Сискэ олордуллар, ис кылааппана хас да араас тыаһынан эргийэн, суугунаан түһэр. Бэйэтэ бу төбөтүнэн толкуйдаан мындырыгар эбиилээн бэйэтэ уус буолан саха былыргы инструменнарын, музыкальнай инструменнарын оҥорор оҥорон барбыта. Ол була Кэбиргэнэ диэн сиргэ олорбута бөһүөлэккэ. Онно олорон дьиэтигэр уһанар эбит. Кэнники ыйыталаан көрдөх. Онно Атаара диэн ааттаах сэттэлии көрүҥнээх былыргы саха инструменнарын оҥорбут. Ол инструмены хайдах оҥорбутун буоллаҕына биһиги ыйыталастахпытына арыйан көрдөрбөт арыллыбат инструмент буоллаҕа. Тоҕо атаара диэн ааттаатыҥ диэтэххэ буоллаҕына күһүн туохта кыталыктары араас көтөрдөрү күһүн буоллаҕына дойдуларыгар итииргэ баралларыгар атаарар инструмент бу диэн баарааччыбыт. Ол иһин атаарар диэн тылтан таһааран атаара диэн эппит эбит. Бу былыр өлбүт киһини элбэх иһиллэн көмөн баран төттөрү төннүүлэригэр онтон абааһы дьиэҕэ тиийэ батыспатын диэннэр үүрэр лоһуор диэн устурумены оҥорон туттубуттара эбитэ. Ону оччолорго музыкальнай устурумен быһыытынан киллэрбиттэр. Онно бу ырыалаах-тойуктаах эбитэ үһү. Оҕонон баран биһиги билигин ырыатын-тойугун кини движениетыгар кыһаммакка эраммыт бу инструмент тыаһын эрэ оонньоон иһитиннэрэбит. Маннык оонньоон киһини күрүөлээн-хаһаалаан төгүрүйэн дьиэҕэ дылы аҕалаллара эбитэ үһү. Саха музыкальнай инструменнарын 77 сыллаахха бу манна эмиэ фестиваль, фольклорный фестивальга кэлэн туттарбытыгар аҕыс киһилээх жюри көрөн сүрдээҕин сөҕөн махтайан туохха бу инструменнары кэддьик даҕаны кэддьик дьикти үчүгэй эбит, онон серийнэй выпуск оҥоруохха наада диэн уураах ылбыттар. Инньэ гынан 78 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ кинини маастар быһыытынан илдьэннэр онно ити кини музыкальнай инструменнара серийный выпуһунан тахсыбыттар. Мастан музыкальнай инструменнары оҥорорун таһынан, муостан чочуйан араас предметтэри оҥороро. Кини бэйэтин баҕатынан оскуолаҕа, пионерда дьиэлэригэр национальнай колориттаах оҥоһуктары оҥоро үөрэтэрэ уонна хомус тардыытын баһылыыр куруһуоктары тэрийэн үлэлэппитэ. Кини эдэр көлүөнэ ыччат бэйэтин норуотун төрүт культуратын билэ, интириэһиргии улаатарыгар күүһүн харыстаабакка үлэлиирэ. Онно өссө биһигитин оонньотор этэ араас инструменнарга. Ол араас инструменнар оонньоторо диэн эмиэ дьиктилээх. Туох хороҕор хороҕор охсон, хороҕор кылыгыратан, хороҕор таптайан оонньуур оонньуулар то инструменнарда. Онно дьэ хас биирдиибитин бутуталар. Эн манна оонньуугун, эн манна оонньуугун, эн манна оонньуугун. Бэл мин олохто сулууга оһуохай биирдэ биир көпсүр диэн инструмеҥҥа түбэһэммин оонньоон турабын. Уолуччу уус киһи эбит. Кини дэгиттэр уус эбит өссө. Тимиригэр кытта уус эбит. Быһаҕы үчүгэйдик охсооччу. Аны туон биһиэхэ хотугу улууска хомуһу көрөөччүбүт да суох биһиэхэ. Ол көрө да иликпитинэ кини хомуһу охсор буолбута. Уонна хомуска бэйэтэ да уоллаан охсор этэ. Ол ол буоллаҕына кини айылҕаттан арааһа уһуйуллуута быһыылаах, талаана быһыылаах уонна бэйэтэ араҥалаан толкуйдуу дьоҕура быһыылаах быһыыта хомуһу охсор этэ ол. Онон тимиригэр эмиэ үчүгэй этэ, оттон маһыгар киһи этэ барбат. Ол атаары инструменнар барыта корпустара туохтар барыта мастар. Ону кини ылан кыладытан үчүгэйдик оҥорор эбит быһыылаах билигин толкуйдаатахха. Онон ол сюда уус киһи эбит. Кини дьоҕуругар эбиилээн ити ууһа эбиллэн биэрэр эбит диэн билигин мин толкуйдуубун. Ырыа абылаҥар. Прокопий Егорович музыкант, мелодист быһыытынан оройуонугар 1905 сылтан биллэн барбыта. Кини бэйэтин тылыгар мелодия айан ыллыыра, бастакы «Эйэ саллаатын ырыата» диэн хоһооно 1960 сыллаахха «Урааҥхай олоҕу уруйдуубут» диэн кинигэҕэ бэчээттэммитэ. Онтон ыла төрдүнчү сыл устата таптыыр дьарыгынан ыалдьан уурайыар диэри утумнаахтык үлэлээбитэ. Алта онус, аҕа онус сылларга уопсай бу дойду үрдүнэн хайырыгар эрэ да буолбакка сүүрээн баар этэ. Бу судургу көннөрү киһиэхэ хайыһыы диэн, норуокка хайыһыы диэн. Ол курдук ити кэмнэргэ уус-уран литератураҕа кыра киһи кыһалҕата диэн турбута уонна онтон баччаҕа диэри бу кыра киһини, ол аата урукку өттүгэр улахан геройдары, улахан биллэр-көстөр дьоннору, чыпчааллары суруйар эбит буоллахтарына билигин бу биһиги аттыбытыгар сылдьар, үксүгэр биллибэккэ-көстүбэккэ хаалар дьон туһунан суруйуулар инники күөҥҥэ тахсыбыттара. Онон иһити долгун биллэн турар литератураҕа эрэ буолбакка искусство бары кэриэтэ көрүҥнэригэр хайыспыта. Уонна бу Прокопий Егорович холоро хоһоонноругар көрдөхпүтүнэ биһиги ол темалара уонна ити кэмнээҕи күүстээх поэттар уонна ити кэмнээҕи тиллэн эрэр ааттар сабыдыаллара эмиэ көстөр. Холобура, Ойуун түүлэ диэн айымньытын ылан көрөр буоллахпытына, ити кэмҥэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй аата тиллэн, итини үтүктүү буолбакка эрэ биһиги туох курдук эмиэ өйдүөхпүтүн сөп. Кини итиннэ бэйэтин бу үөрүүтүн бииринэн омук представителэ быһыытынан хаха буолан туран үөрүүтүн-көтүүтүн итиннэ эппит диэхпитин сөп уонна ону биллэн турар кини биһиги омукпут былыргытын, былыргы тылын-өһүн уонна бу былыргылыы ханаатын тиэрдэр фольклор уонна ити литератураҕа хабааттар айымньылары ону билэр киһи быһыытынан ол майгытынан тиэрдэ сатаабыт. Холобура итиннэ сабыдыал быһыытынан итэттэхпинэ Хэмэн Данилов сабыдыалын мин холобура көрөбүн. Кини Биригэдьиир Марыына диэн ити биллэр аатырбыт холобура хоһоонугар манна бие. хабааттар, туохтар хоһооннор айымньылар бааллар. Ону ити кэмҥэ холобура Валерий Ноев, Аркадий Алексеев ити хоһооннорго ырыа суруйтааннар, дьоҥҥо киһиэхэ киэҥник таһаараннар эмиэ бэйэтинэн истиил, бэйэтинэн хайысха, бэйэтинэн саҥа маннык таһым оҥорон кэбиһэллэр. Хайысха арыйаллар, итиэннэ ону биллэн турар батыһааччылар, оннор тардыһааччылар эмиэ үгүстэр. Но Прокопий Егорович холобура эмиэ бэйэтин талаанынан, бэйэтин айар эйгэтинэн онно эмиэ чугаһаабыт уонна онно эмиэ ол долгуҥа хапсыбыт диэхпитин сөп. Ырыа хуруйара уонна ити кэмнээҕи ырыа матыыба, тэтимэ киниэхэ сөптөспүтэ ровно биллэр. Тойтаха сүһүөхтэрин да ылан көрдөхө үксэ майгыннаһар сүһүөхтэрдээх хоһооннор. Тематын да ылан көрдөхө эппитим курдук бу күннээҕи биһи аттыбытыгар сылдьар дьоннор тустарынан тематынан эмиэ чугас. Ол иһин холобура ырыаннан ырыа нөҥүө кини ити бэйэтин холобура айар талаанын, айар эйгэтин оннук оҥостун киһибит диэн өйдөөтүм. Прокопий Егорович мин оҕо санаабар кини куруук туох эрэ токуйдаах, илиитигэр туох эрэ тутуурдаах, ол оҥоһу тугу эрэ уһана айа сылдьар уонна тугу эрэ токкуйдуу сылдьар, муннун анныгар куруук киҥинэйэн ыллыы сылдьар курдук өйбөр-санаабар хаалбыт. Элбэх ырыатын иһиттим, сэҥээрдим, онтон бэйэбэр чугастыы ылынан мурун ырыатын көтөрө атаарыы диэн ырыаны үөрэтэммин бу сааһын бу республикатааҕы фольклорнай туохха күрэххэ бу ырыаны толорон биһирэбил номинация тиксибитим. Ону мин үөрүүм диэн муҥура суох. Бу абаҕам үбүлүөйдээх ыалыгар сэмэй бэлэхтээх көрүстүм. Саха Республикатыттан Москваҕа ыҥырыллан, хотугу сахалар ырыаларын-тойуктарын музыкаҕа суруйтарбыта. Ол түмүгэр хас да ырыаны нотаҕа түһэрэн бэчээттэппитэ, Мелодия фирмаҕа грампластинка таһааттарбыта. Маннык репертуардар киирбиттэрэ: Саллаат ырыата, Байанай ырыата, Көтөрдөрө таарыы ырыата, Ойуун алгыһа, Эйэ туһунан ырыа. Республика оройуоннарыгар үгүстүк гастроллаабыта, фестивалларга, көрүүлэргэ үгүстүк кыттан лауреат үрдүк аатын ылаттаабыта. Ити таһынан хабарҕа, хааҥсаар, мурун былыргы ырыаларын фольклор фестивалыгар Дьокуускайга 1973 сыллаахха толоруута улахан сэҥээриини ылбыта. 1975 сыллаахха ыытыллыбыт республикатааҕы ырыа фестивалыгар бэйэтэ айбыт ырыаларын толорон, норуот айымньытын дьиэтин уус-уран сэбиэтэ биһирээн, 1978 сыллаахха киниэхэ мелодист аатын иҥэрбиттэрэ. 1977 сыллаахха Саха сириттэн соҕотоҕун бүтүн Сэбиэскэй Союз композитордарын союһун ыҥырыытынан Москваҕа Петр Ильич Чайковскай аатынан консерваторияҕа улахан саалаҕа бэйэтин айымньыларын толорбута. Онно кинини телевидениеҕэ устубуттара. Түүҥҥү ырыа диэн баар, түүн үлүгүнээн ыллыыр ырыа. Ол ырыатын устубут этэ. Ол запиһа, ол суруга Москва, Москваҕа фольклор киинэ диэн баара турут, онно баара. Кэлин буолла биһиги Америкаҕа Оксфорд университетын лабораториятыгар ону иһитиннэрбиттэрэ. Эдуард Мис онно материалын цифровой, цифровой туох таһааттарбыт барытын, испииссийэ материалларын ол онно дьэ түүҥҥү ырыа баар. Дьиҥинэн мин түүҥҥү ырыаны билэбин. Мин ийэм убайа оҕонньор таайым Сүөдэр диэн киһи элбэхтик ыллыыр этэ түүн. Онон баран иһиллэр тыла ахсааннаах буолар этэ. Аан ийэ дойдукам диэн курдук ыын курдук тыллары мин оҕо эрдэхпинэ истэбин. Оттон бу Прокопий Егорович ырыатыгар Үлүгүнэйии диэн. Ити эмиэ жанр. Үлүгүнэйэн ыры бу ыллааһын. Ыллааһын арааһа сахаҕа үлүгүнэйэн ыллыыр диэн эбэтэр ити дьиҥнээхтик ыллыыр диэн. куолаһын араастаан уларытан-тэлэритэн ыллааһын диэн баар. Ол онно бу Слепцов Прокопий Егорович ырыатыттан өйдөөбүтүм диэн, түүҥҥү ырыатыттан өйдөөбүтүм диэн бары ритмнэр барыта тэбис-тэҥнэр. Бүтүһүгэ тардыылаах. Оннук хатыланан кини хатылаан ырыатын түмүктүүр. Оҕон ол быыһыгар айыы, айа, һуу диэн тыл баар. Режиссер үҥкүү туруорааччы. Прокопий Егорович Слепцов культура бары эйгэтигэр күүһүн холонон, олоххо киллэрбитэ элбэх, олортон биирдэстэринэн үҥкүү буолар. Прокопий Егорович Абый улууһун Дружина нэһилиэгин кулуубугар методиһынан үлэлии сылдьан, оройуоҥҥа народнай театр тэриллиитин элбэхтэ туруорсубут, сүүрбүт-көппүт үтүөлээх. Кэлин кулуупка үлэлии сылдьан, театрга оонньуурун таһынан режиссеру солбуйан эмиэ үлэлээбитэ. Культура начальнигынан дойдубар үлэлээбитим. Ол саҕана кини самодеятельноска саамай бастакы нүмерде артыыспыт этэ. Ол иһин алтыспытым булуоҕун сөп. Уонна 1970 сыллардаахы бастакы көрсүһүүбүтүгэр республикаҕа фольклор фестиваля буолбута. Республика үрдүнэн. Онно фольклорга биһиги кырдьаҕастарбытын мунньан баран ким уот алгыһын этэр, ким чабырҕахтыыр, ким туойар диэбит курдук, онно Прокопий Егоровы ыҥыран ылан ойууннааһыҥын көрдөр диэннэр көрдөспүттэрэ. Онно кини бастаан кэлэн ойууннааһыны көрдөрбүтэ. Онтон ыла билсиһэн, алтыһан барбыппыт. Дьэ кини ханнык киһи этэй уопсайыгар диэн мин ону этээри кэпсээри гынабын. Кини бу дуомас көрдөхө саха киһитигэр өндөс уҥуохтаах, улахан даас уҥуохтаах диэххэ сөп. Көбүс-көнө бүтэһик сылларыгар холобур эт уон тахсыбыт киһи диэтэххэ оннук киһи сааһы биэрбэт көбүс-көнө уҥуохтаах киһи этэ. Сөҥ да сөҥ үчүгэй бэйэлээх киһи анаан истиэн олоруо курдук куоластаах этэ. Аны туран буоллаҕына туо интириэнэйэ диэн бэйэтин уолуччу кыанар киһи эбит. 1958, 1959 сылларга Ньургун Боотур операны туруоран, оройуонун иһинэн ыытыллыбыт фестивальга бастакы миэстэҕэ тиксибитэ. Өр сылларга таҥаһын-сабын, туттар тэрилин барытын бэйэтэ оҥостон, сырыы аайы тупсара-тупсара бэрт элбэхтэ Платон Алексеевич Ойуунускай Дьулуруйа Ньургун Боотур поэма тойукка Кыһыл ойуун оруолун араас сыаналарга ситиһиилээхтик оонньоон, дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыта. Прокопий Егорович дьэ бу талааннаах киһи быһыытынан биирдэ айар биэчэрэ опера театрыгар буолбута. Ол туһунан ити кинигэҕэ суруллубут буолуохтаах дьон ахтыытыгар мин онно биир уратыны бэлиэтээбитим. Дьон ыллаабыта-туойбута, бааныгар доҕуһуоллаан, кыратык кэпсээн ылбыта. Онтон чочумча буолан баран үһүс түһүмэх быһыылаах этэ сыанаттан тахсан таҥнан киирбитэ. Ойунун таҥаһын. Хотугу ойуттар сырайдара сабыылаах буолар. Ол сабыытын сабыылаах итинник көстүүм хоту эрэ буолбакка бу илин омуктарга Амур ойуттарыгар эмиэ оннук Камчатка диэки эмиэ бу ительменнэр диэки эмиэ итинник. Онон кини ол култуура көстүүтүн көрдөрбүтэ диэхпин сөп. Таҥаһа ойун таҥаһыгар сөп түбэһэр этэ. Ол гынан баран дьэ кыырыыта, туттуута-хаптыыта мин дьэ сөҕөрүм диэн буолар. Дьэ бу чахчы ойуннуу туттан-хаптан ойун этэр тылларын этэн кутурар кутуруутун кутуран дьэ. бэркэ үчүгэйдик илгистэн, кытан ойуннаабыта. Мин мэхтиэтигэр куйахам күүрбүтэ. Ол ойун ойуннууруттан. Ол туохтан диир, диир буоллахпына, кини саамай сатыыра дьэ бу ойун көтүүтэ. Ойун көтүүтэ диэн баар. Ол кини ыраах айаҥҥа сиргэ-дойдуга үөһэ халлаан көтөрө диэн буолбакка, уобарастаан бу туттар кэмҥэ кини ойун үҥкүүтэ, ойун үҥкүүтэ диэххэ сөп дуу, ойун көтүүтэ диэххэ дуу сөп дуу. Дьэ ол мин өйдүүр өйдүүр ойун көтүүтүн өйдүүрүм курдук кини көппүтүн дьэ билиҥҥэ дылы умнубаппын. Тоҕо диэтэххэ, ол уратылаах театрга буоллун, ханна эмэ ким эмэ ойуннаары гынна буоллун, ойун көтүүтэ диэни сатыыр киһи ахсааннаах. Ойун көтөрүгэр бу турар дьүһүнүттэн өссө кэдэйэн туран, кэдэйэн туран, кэдэйэ сылдьан, атаҕын көтөр, өрө көтөҕүүтэ уонна ол ритмэ, ол түргэнэ, хардарыта уларыйыыта, атахтар уларыйыылара дьэ бу оннук уларыйыыны мин Прокопий Егорович эрэ көтүүтүгэр көрбүтүм диэх тустаахпын. Син балачча олордум, элбэх дьону көрдүм-иһиттим. Эрээри театрга даҕаны оннук көппүт киһини мин Колесов, оннукка майгынныыр Гаврил Колесов, Савин оҕонньор, Виктор Савин көтөр этэ гынан баран, дьэ, ойон көтүүтүттэн саамай муҥутуур таһымнаах көтүүнү мин Прокопий Егорович Слепцов көрдөрбүтэ диэх тустаахпын. 1977 сыллаахха искусствоведение доктора Эдуард Алексеевы кытары Ленинград куоракка фольклору үөрэтэр этнограф Елена Сергеевна Новик салайыытынан этнография музейын Кунсткамераҕа «Времена сновидений» диэн документальнай киинэҕэ уһуллубута. Ол курдук Москва куоракка Петр Ильич Чайковскай аатынан консерватория сыанатыгар ойуун кутуруутун толорбута. Маны тэҥэ хас да ырыаны-тойугу, ойуун алгыһын, хомуска толоруутун гран-пластинкаҕа уһултарбыта. 1979 сыллаахха Емельян Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр музейга кыраныысса таһыттан ойууннааһыны документальнай киинэҕэ уста кэлэ сылдьыбыттар. Прокопий Егорович ойууннааһынын устубуттарын 1993 сыллаахха Дьокуускайга аан дойдутааҕы ойууннааһыҥҥа аналлаах кэмпириэнсийэҕэ көрдөрбүттэрэ. Прокопий Егорович былыргы түөрт үҥкүүнү туруорбута. Кыталыктар үҥкүүлэрэ, удаҕаттар үҥкүүлэрэ, боотурдар үҥкүүлэрэ һээдьэни туруорбута. Дьылҕа хаан ыйыытынан буолуо 1982 сыллаахха Абый улууһугар үлэлии тиийбитим. Онто онно ол сыл бүтүүтэ этэ ахсынньы ыйга где-то Прокопий Егоровичтыын биһиги 1983 сылтан билсибиппит. Мин тиийэн баран бу оройуоҥҥа фольклору билэр, үөрэтэр уонна дьарыктанар киһи баар дуо диэн ыйыталаспыппар дьэ бу биһиэхэ Ойуун Прокопай баар диэбиттэрэ. Вот. Мин киниэхэ дьиэтигэр телефоннаабытым. Телефонунан биһи көрсүөххэ диэн сөбүлэспиппит. Ону кини миигин дьиэтигэр ыҥырбыта. Дьэ, болдьохтоммут күҥҥэ дьиэтигэр тиийбитим элбэх оҕолоох бурбааччы олорор үчүгэй баҕайы сып-сылаас дьиэлээх, уоттаах ыал миигин үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ. Онтон Прокопий Егорович тугу эрэ уһана сылдьар этэ уже. Дьиэтигэр уһанар баҕалаах диэн көрбүтүм. Уонна үчүгэй баатык кэпсэппиппит диэн кини барытын сиһилии, наһаа сиһилии кэпсиир эбит этэ. Кэпсээбитэ миигин бастаан ыйыталаспыта хантан сылдьаҕын, тугун тириэһиргиигин диэн. Мин буоллаҕына ол туохпунан үөрэхпинэн үҥкүү дьарыктаах киһи буоларым быһыытынан сүрүннээн үҥкүүнү интириэһиргиибин диэбитим. Кини иккис көрсүһүүбүтүн дьэ ол үҥкүүнү интэриэһиргиир буоллахына кулуупка көрсүөххэ наада, мин онно хамсаныылары иҥин көрдөрүөм диэн оннук сүбэлэһэммит арахсыбыппыт. Иккис көрсүбүтүн кулуупка, конечно, көрсүбүппүт. Кини онно миэхэ дьэ бу маннык биһи мин удаҕан үҥкүүтүн туруорбутум диэн ол удаҕан үҥкүүтүн көрдөрбүтэ. Наһаа ону кини миэхэ көрдөрөр, кэпсиир, быһаарар, мин буолана хамсанан көрө-көрө бүтэ. Оннук ол үҥкүүнү туруораммын мин уже кулуупка онно үлэлии тиийэн бараммын үҥкүү коллективын тэрийбитим. Ол тэрийэммин ол үҥкүү коллектива бу удаҕан үҥкүүтүн Борокуоппайтан ылбыт үҥкүүбүтүн үҥкүүлээн уже сыанаҕа таһаарбыппыт. 1954 сылтан ыра гынан илдьэ сылдьыбыт кыталыктар үҥкүүлэрин чочуйан, хойутаан да буоллар 1987 сыллаахха оҕо муусука оскуолатын хореография салайааччытыныын Утина Галина Михайловналыын көмөлөөн туруорбуттара. Бастаан түөрт кыыс толорбута, бу үҥкүүнү хаһыс да көлүөнэ оҕолор үҥкүүлүүллэр. Прокопий Егорович долгуйа үөрэн, Галина Михайловнаҕа суругунан махталын тириэрдибит. Онно маннык этиллибит. Өр сылларга мин үҥкүүбүн чочуйан, симээн, сүһүөҕэр туруоран күнү көрдөрбүккэр махтанабын. Баҕарабын эйиэхэ үчүгэй өрүү чугас буоллун, ыарахан, куһаҕан эйигиттэн өрүү ыраах турдун. Прокопий Егорович Слепцов бэйэтин олоҕун устатыгар элбэх араас идэнэн, үлэнэн дьарыктаммыта. Ханна барытыгар кини саҥаны айааччы, сонуну, дьиктини, олоххо киллэрээччи быһыытынан биллэр. Кини үлэтин-хамнаһын, дьарыктаммыт дьыалатын кэлэр кэнчээри ыччат салҕаан иһэр.